Malawi Today. Bungwe la MEC lachenjeza kuti zotsatira za chisankho cha aphungu ndi makhansala zomwe zakhala zikudziwika zitha kusintha. Bungweli lati izi zikutanthauza kuti aphungu ena amene akukondwerera kuti apambana kale pa chisankho akhoza kukhala kuti sanapambane. Rebecca Chinjeka ali ku Tale Center ndipo akufotokoza. Mneneri wa MEC Sangwani Mafulirwa wati ngakhale zotsatira za mtsogoleri wa dziko lino zinalengezedwa kale, ntchito ikupitirirabe yofufuza zotsatira za aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala pofuna kumalizitsa ntchitoyi mwa masiku 14 omwe malamulo anapereka. Mafulirwa wati bungwe lili kuonanso madandaulo onse omwe anaperekedwa. Bungwe lapitira kunena kuti likuwunikira kwambiri pa anthu omwe anapikisana kwambiri. Izi zitha kubweretsa kusintha kwa anthu omwe anawina komanso omwe analuza. Mene tinaulusira zotsatira za president, tinapitiriza kuunika zotsatira za aphungu, chisankho cha aphungu. Ndi chimene nganene pano chakuti commission ikuyesesa kukankha chilichonse kuti zotsatira zimenezi zosindikizika tiziulutse pasanathe masiku 14 kuchokera pa 16 September. Chofunika anthu adziwe chakuti kusimikizira zotsatira commission simangoyang'ana result sheet amene tapasidwa, imenera itsimikizire kuti result sheet ina iliyonse ikufanana ya mu system ndi imene yabwera pamanja. Komanso kupatula penepo kumakhala mabuku amene amakhamba ndondomeko kumene chisankho chayendera. Ndipo akatswiri pandale Wonderful Mkhuche komanso Ernest Tindwa ati zomwe kupanga MEC ndifuna kukonzekeretsa anthu omwe akhale kuti aluza komanso omwe apambane. Mtsogoleri wa dziko lino yemwe wasankhidwa kumene Peter Mutharika wachenjeza ogwira ntchito mboma ena omwe akusokoneza dala zinthu monga kupereka makontrakiti abodza ndi kuba chuma cha boma mu nyengo ino yosintha boma. Mutharika omwe amalankhula pa msonkhano wa atolankhani ku nyumba yawo ku Nyambadwe koyamba chiwasankhireni anachenjeza kuti malamulo adzagwira ntchito kwa onse omwe akuchita zimenezi. Mtsogoleriyo wayamikiranso mtsogoleri yemwe akuchoka pa mpando Araza Chakwera kamba kuvomereza zotsatira za chisankho komanso kulola kupereka ulamuliro wa dziko kwa iwo popanda mikangano. Kasim Aubi ali ndi ripoti. Yemwe akuyembekezeka kumulumbiritsa ngati mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati walandira uthenga kuti pali anthu ena ogwira ntchito mboma komanso andale omwe akupalamula milandu pochita zinthu zolakwika pomwe ndondomeko yosintha mphamvu za utsogoleri ili mkati. Mtsogoleriyo ati pakadali pano walandira uthenga kuti pali anthu ena omwe akusamuza ndalama kumapititsa kwina, kupereka ngongole za boma mokayikitsa komanso kusayinira makontrakt mosatsata ndondomeko. Iwo achenjeza kuti onse omwe akuchita izi azalandira chilango monga mwalamulo. Pakupambana kwake ngati mtsogoleri wa dziko lino, Mutharika ayamikanso otsatira chipani cha DPP komanso ena onse amene anawavotera pa chisankho chomwe chachitika pa 16 September ponena kuti anthuwa potuluka mnyumba zawo ndi kukaponya voti anaonetsa kukonda kwawo kwa dziko lino. Mutharika ayamikanso mtsogoleri yemwe akupuma pa udindowu pakadali pano Lazarus Chakwera kamba kuvomereza kugonja pa chisankhochi ndi kulola kuti ndondomeko yosinthana udindo iyende mwa ndondomeko. Kumbali ya zomwe chipani cha DPP chinalonjeza pa misonkhano yokopa anthu pomwe chimakonzekera chisankhochi, kuphatikizapo kulonjeza kuti maphunziro a sekondari azakhala aulere, Mutharika anati azafotokoza bwino mtsogolomu mmene ndondomeko ziziyendere ntchito yopereka mphamvu za utsogoleri ikatha. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Unduna wofalitsa nkhani wati lamulo lopeza uthenga mosavuta lagwira bwino ntchito mu zaka zisanu zoyambirira lomwe lakhala likugwira ntchito ngakhale anthu akukanika kuligwiritsa ntchito. Mulembi wamkulu mu unduna zofalitsa nkhani Baldwin Chiamwaka wati pamene mabungwe a boma ndi okonzeka kupereka mauthenga, anthu sakudziwa mmene angapezere mauthengawo.
mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kayatsa wati pakufunika kuti anthu aphunzitsidwe za lamuloli kuti ayambe kuligwiritsa bwino ntchito. Zambiri mu ripoti la Irene Kaira. Mlembi wamkulu kuunduna wa sefalitsa nkhani na bodi njira mwaka wati ngakhale pali kusintha kwakukulu pakugwiritsa ntchito lamulo lopeza uthenga ndikofunika kuphunzitsa anthu opereka komanso olandira mauthenga kuti lamuloli ligwire bwino ntchito. Tili ndi mabungwe 34 amene tsopano panopa madepartment abo mandi munduna ma 34 mwina panonso achulukirapo amene akonza ndondomeko ndi dongosolo la mmene mabungwe awo azionetsetsera kuti akuthandizira anthu. Pa Chingerezi tikuzona kuti mamanyo mabuku itero ene akusonyeza ndondomeko ndi mmene angathe kumaperekera uthenga umenewu. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kayatsa wati ngakhale pali kusintha pakagwiritsidwe kwa lamuloli pali mavuto makamaka kumbali anthu omwe amayenera kupereka uthenga. Iwo ati cholimbikitsa ndi chakuti kale nthambi zina za boma zinalibe anthu opereka uthenga koma tsopano zili nawo. Yapanga bwino ndithu aperekeza ndi mbuyomu chifukwa panopo mungatokuona kuti maunduna ambiri komanso madepartment ndi majensi aboma ali ndi ma-information officers. Komabe ngakhale zili choncho mavuto anakalipobe kumopezeka kuti adindo ayankhe zimatenga nthawi ominonso ankha kumene zimene zodandaulitsa. Zimenezi zadza pomwe dziko lapansi likumbukira tsiku lopeza uthenga lomwe limakhalapo pa 28 Septemba chaka chilichonse. Kuno ku Malawi lamulo lopeza uthenga linakhazikitsidwa mchaka cha 2020. Rachel July kuwerenga ripoti limene alemba Irene Kaira. Njati ziwiri zolusa zavulaza munthu mmodzi wa Kachocho mdera la mfumu yayikulu Kachocho mboma la Mchinji. Mfumu yayikulu Kachocho yatsimikiza izi ponena kuti anthu anaona njati izi zikuyendayenda mderalo dzulo. Pakadali pano mneneri munduna oona zazokopa alendo a Joseph Nkosi wati alenje aboma akwanitsa kupha njati imodzi pamene ntchito yosaka njati inayo ili mkati. Tiye ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mfumu yayikulu Kachocho ya mboma la Mchinji ati kupezeka kwa njati mderalo kwadzetsa mantha pakati pa anthu ake. Iwo apempha akuluakulu a nthambi yoona za nyama zakutchire kuti apereke chitetezo kuderalo. Koma njatizi zavulaza kale munthu mmodzi pano. Oba anthu ala stimu yang'anang'ana zenjeti imene inathawayo tumiza ndakutha gemu kamba kwanena kuti mgadako akugundira kwambiri ndi forest ya Mchinji imene ndiyoti kuli mitengo yambiri kapena chinthu choti siye khachophweka kuchipata chinthu chechilombo chomwephweka. Komabe situation ibali pano panena kuti ulibata koma hayang'ana zenjeti imene yatsala ya moyoyo ngasimudziwa ndi chilombo afakali ndi mantha. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo boma la Mchinji a Owen Chatayika wati akuluakulu a chipatala chaching'ono cha Kachocho athandiza munthuyu yemwe pano amutumiza ku chipatala chachikulu cha bomalo. Pakadali pano mneneri munduna woona zokopa alendo a Joseph Nkosi wati alenje aboma akwanitsa kupha njati imodzi ndipo ntchito ili mkati yosaka njati ina yomwe yabisala kumeneko. Malenje achoka pakana ataona kuti tsogolo laonera komano la nyama inayo komano asakhale ndi nkhawa. Because malenje ndokwanira ndi alitizida zoyenera kuti awateteze. Tingopemphabe kunena kuti akaona china chake chodabwitsa ndi kuti awauzenso malenje ziwo ayayulira ngathu apolisi. Njati ziwirizi akuziganizira kuti zathawa ku nkhalango yosungirako nyama zakutchire ya Kasungu malinga ndi Ankosi m'malo mwa Zodiac Mchinji ndi Blessings Kang'ombe. Amayi awiri afa pa ngozi ya galimoto ku Tcholo dzulo. Galimoto yonyamula katundu itasempha msewu. Mkulu wa polisi apansewu m'boma la Tcholo Athenason Tsamikuta wati amayiwo anali mgulu la anthu 28 a bungwe la zachifundo lotchedwa maliro mkulirana omwe amachokera mbali ya Miyanga kupita kwa Akasaira. Atsamikuta ati omwalirawo ndi a Felicia Matewere a zaka 65 ndi a Catherine Salani a zaka 39 onse ochokera ku Mulanje. Anthu ena akulandira thandizo ku chipatala. Atsamikuta akufotokoza. Tikupatsani zambiri mu nkhani zathu zotsatira.
bungwe la atolankhani la misa Malawi layamikira Profesa Arthur Peter Mutharika kamba kopambana pa chisankho cha pa 16 September ndipo lapempha ulamuliro watsopanowo kuti uwunikirepo zinthu zingapo pa nkhani zowulutsa mawu mdziko lino. Wapampando wa bungwe ya Gordon Matonga wati nthawi yakwana kuti ndalama zomwe nyumba yowulutsa mawu amalipira zizilipidwa m'makwacha osati mu ndalama ya dola ya ku America monga momwe zilili pakadali pano zomwe ati zimachititsa kuti ndalamayi idzikhala yambiri. Amatonga apemphanso ulamuliro watsopanowo kuti uwunikire lamulo lokhudza mauthenga kuti pakhale kusintha momwe mkulu wa nyumba yowulutsa mawu ya NBC komanso bodi yake amawasankhira. Amatonga akufotokoza. Tikukumbutsa kuti pali ntchito yayikulu yoti tigwire nawo limodzi yoti titukule ntchito za atolankhani ku Malawi kuno. Pamodzi tikawauza kuti pali mavuto amene azathu amene amagwira ntchito yowulutsa mawu pakanema komanso pa wailesi mokumana nawo makamaka nkhani yokhuzana ndi ndalama zikuluzikulu zimene amalipira kuti mukhale ndi license. Kwambiri tikuyang'ana kuti kodi angathandize bwanji ogwira ntchito zimenezi mawailesi pobweretsa ndalama zimene kuti ziyikidwa m'makwacha chipapadayo pano zimakhala kuti anazika m'madola ndi chuma chathu sichikuyenda bwino zimene zimapangisa kuti mawailesi ndi matelevision azovutika kwathu kuno. Chiliponso china chimene tikupempha ndi chakuti anthu ambiri Malawi kuphatikizaponso iwowo atsogoleri a dziko linowo ndi chipani chawo mmene anali opposition amadandaula kwambiri kuti NBC ntchito zawo sizimayenda bwino iwo zimakhala zokondera chipani chikulamulira nthawi imeneyo. Ndipo tikufuna kuti khalidwe limeneli lithe tsopano timaganiza kuti instead of mango wadzudzula NBC tisinthe lamulo limene limayang'anira mayendesedwe a NBC komanso bungwe lija la maka ndipo timanena zokuti ang'anepo nkhani imeneyo kuti pochimba malamulo atatibweresera bill yakuti idzathandize kuti kusankhidwa kwa mkulu wa NBC komanso bodi ya NBC zikhale kuti uwunikidwanso. Wapampando wa bungwe la atolankhani la misa Malawi a Gordon Matonga. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chiwota. Tisanapitirire na imitu ya nkhanizi. Mulipotera athu apadera sabata ino tikulankhula ndi Malawi komanso adindo osiyanasiyana omwe ayamikira ndondomeko ya chisankho chomwe changothachi ndipo apempha mtsogoleri watsopano a Peter Mutharika kuti ayambepo kugwira ntchito. Mtsogoleri yemwe wasankhidwa kumene a Peter Mutharika wachenjeza ogwira ntchito mboma ena omwe akupereka makontrakiti mosadziwika bwino ndi kuba chuma cha boma mu nyengo ino yosintha boma. Unduna ofalitsa nkhani wati lamulo la mmene anthu angalandirire uthenga lagwira bwino ntchito mu zaka zisanu zoyambirira ngakhale anthu akukanika kuligwiritsa ntchito. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa asungwana yafika mndime ina ya masewero a mpikisano wa FIFA World Cup pamene yagonjetsa South Sudan. Tsopano ndi nthawi yalipotera athu apadera sabata ino. Arthur Peter Mutharika abwerera ku nyumba yachifumu kubwerera atapambana pa chisankho ndi mavuto ochuluka. Akubwerera ku nyumba yachifumu atagonjetsa yemwe amapikisana naye kwambiri Razas Chakwera ndi mavuto pafupifupi 1,400,000. Mulipotera athu apadera sabata ino Rachel July wakhala akuyankhula ndi Amalawi komanso adindo osiyanasiyana omwe ayamikira ndondomeko ya chisankho ndipo apempha mtsogoleri watsopanoyi kuti ayambepo kugwira ntchito. Itatha nyengo ya misonkhano ya ndale apa mpomwe tili tsopano pali mtsogoleri watsopano pa chiwongolero cha dziko la Malawi. Profesa Arthur Peter Mutharika APM monga ena amamutchulira walowa m'malo mwa Lazarus Makafe Chakwera. Atatha zaka zisanu kumbali yotsutsa boma, APM wabwerera ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko ndi chikondwerero. Misonkhano yokopa anthu a Peter Mutharika analandira dzina la mtsogoleri wosowa. Kusapezeka kwake pa misonkhano yokopa anthu
kunadzetsa zoyankhula kwa mtundu wa Malawi pomwe dziko limaganiza kuti mpikisano wa chisankho cha pa 16 Septemba 2025 unali pakati pa zipani za MCP ndi DPP. Komatu zinadziwika kuti kusowa kwa mtsogoleriyu pa misonkhano yokopa anthu kunali kwadala. Kusowa kwa Mutharika kunadzetsa nkhawa pakati pa Malawi ngati mtsogoleriyu amayimira pa mpando wa mtsogoleri wa dziko kapena ayi, makapotengera ndi kuvuta kwa zachuma mdziko lino. As I told you people nakuda nonse onse munangotengeka khanijani osanyimvera mwakhaula kwambiri ine nani akumuzakhaula wasmani mvere mawalanso pano. Ndipo umu ndi momwe Mutharika anachitira misonkhano yawo yokopa anthu. Iwo anachititsa misonkhano yokopa anthu yokwana 17 yomwe inachitikira ku Blantyre, Mzuzu komanso Lilongwe. Ndipo anabwerera ku nyumba yawo. Mwakhaula kwambiri ine nani akumuzakhaula. Anthu onse akuyankhulapo pa nkhani ya chisankho cha pa 16 Septemba zomwe zikuonetsa kuti Amalawi amangofuna kusankha mtsogoleri watsopano basi. Kuvota kosonyeza kuti achakwera samawafuna komanso kuvota kofuna kusintha kwa boma basi. Kwa kanthawi anthu anayiwala zakusowa kwa mafuta a galimoto, fetereza, chakudya komanso mizere yokasaka ndalama zakunja ndi kukaponya voti yawo. Daniel chapter 5 verse 25. Mkulu wa bungwe la Civil Society Electoral Integrity Forum Benedicto Kondowe wati chisankho cha chaka chino chasonyeza kuti misonkhano yokopa anthu sithandiza kwenikweni pa mmene anthu aponyera voti. Iwo apereka chitsanzo cha mmene Mutharika ndi achakwera achitira pa misonkhano yawo yokopa anthu. Malawi sakuyang'ana kwambiri kuti ndi chipani chiti chimene chikupanga kwambiri misonkhano, koma akuyang'ana mavuto amene akudusapo. Iyi kuoneka kuti ndi voti imene Amalawi analingalira kuti achotse achakwera. Amavuto Bamusi amayankhulira bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale m'dziko muno. Iwo ati chisankho cha chaka chino anthu aponya voti pongofuna kusintha mtsogoleri. Abamusi ati nzika za dziko lino sizinakhutire ndi mfundo zomwe zaperekedwa pa misonkhano yokopa anthu. Iwo ati Mutharika akuyenera atengerepo phunziro. Kavotedwe kamene kachitika yapa kakusonyeza kuti inde kuvota mwa mzigawo kukuda kachitikabe, chifukwa mukaona mavoti ambiri a Malawi Congress Party ndi amene achoka pa chigawo cha Central Region, pamene a President Chakwera amene atsogola maboma ngapo a chigawo chimenechi, pamene Profesa Kabira Mutharika atsogolanso kwambiri maboma ambiri a chigawo cha kummawa komanso kummwera. Monsignor Patrick Tawale ndi wapampando wa bungwe la Public Affairs Committee mgwirizano wa zipembedzo zosiyanasiyana. Iwo ati chisankho cha chaka chino chasonyeza kuti kupereka zinthu kwa anthu sikuthandiza kuti anthu asinthe chiganizo pa yemwe azamuvotere. Anthu ayina kumusankha munthu osachifukwa kuti okunyengererani ndi katundu, koma chifukwa kuti ndi munthu amene ali wothandiza. Sili munthu akamapereka katundu ameneyo ndi kuti mwina kutheka kuti munthu amene adzipenekera, koma anthu azivota chifukwa kuti munthu amene uja akuona kuti ndi munthu woti adzathandiza ndipo ali ndi kuthekera okhala mtsogoleri. Amene munapikisana nawo His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika anatsogola kotero kuti sangapezekenso. Chifukwa chimenecho naimbira foni ya Mutharika nkuwapatsa mafuno abwino chifukwa cha kupambana kwawo. Ndachita izizi chifukwa chakuti ndavomereza. I, Justice Annabel Ntalamanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Akuweza banda amakhala ku area 36 muzinda wa Lilongwe. Iwo atsindika zakufunika kugawa ntchito zachitukuko mofanana ponena kuti kusatero kumakolezera kugawikana pakati pa Malawi. Tigwire ntchito kuthandizana Malawi tikuzonse zingatheke chilichonse pakamodzi komanso kuti alisakondwe, koma zinthu kamachitika tochitira zatonse sizimasowa zimaoneka. Then ntchito igwirike, mavuto amene alipo ndi ambiri sizingachire kuloza, koma tikatsogoza umodzi ndi chikondi zinthu ziyenda. Kwamtsiriza ku Lilongwe tinakumana ndi a Isaac Mphula,
iwo atifotokozera momwe amaonera misonkhano yokopa anthu komanso kufunikira kwake. Chisankho chimakaya anthu olotini atipa totipita voti kapere kunge chonje kumene voti imakhamukima mwako momwe. The candidates for beginning the transition process and mtsogoleri mwangosankhidwa kumene Arthur Peter Mutharika ali kunyumba kwawo ku Nyambadwe ku Blantyre padakali pano komwe akuyembekezeka kuyamba ntchito yawo yothandizana ndi wachiwiri wawo Dr. Jane Nsah. Chimodzi mwa zopambana komanso zomwe zapanga mbiri pa chisankhochi momwe anthu aponyera voti. Ambiri sakutengeranso dera kapena mtundu wa opikisana. Mwina andale komanso akatswiri pa nkhani za ndale akunena kufufuza chifukwa chomwe izi zili choncho. Nzachidziwikire kuti Amalawi atenga njira yomwe sangabwererenso, njira ya umodzi, njira yomwe idzakhale ikukumbutsa andale komwe akuyenera kutsindika potumikira Amalawi. mawa madalitso phiri kuwerenga ripoti lathu apadera lomwe alemba ndi Rachel July. Mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa mnyendo wa asungwana yafika mndime ina ya masewero odzigulira malo ku mpikisano wa FIFA World Cup pamene yagonjetsa South Sudan ndi zigoli 3-1 pa masewero awiri, pamene masewero achibwereza athera kufanana mphamvu ndi chigoli 1-1 pa bwalo la Juba National. Eneres Fabiano ndi amene anamwetsa chigoli cha Malawi pamene imatsalira mgawo loyamba kuti ifike ndime ya mpikisano komwe ikumane ndi Guinea Bissau. Mphunzitsi wa timu ya dziko linoyu Amage Chombo ayamikira osewera wake kuti anatsatira ndondomeko zomwe anawawuza kuti akachite ngakhale kuti amaoneka kutopa mkati mwa masewerowa. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mtsogoleri yomwe wasankhidwa kumene apita Mutharika wachenjeza ogwira ntchito mboma ena omwe akupereka makontrakiti mosadziwika bwino ndi kuba chuma cha boma mu nyengo ino yosintha boma. Unduna wofalitsa nkhani wati lamulo lopeza uthenga mosavuta lagwira bwino ntchito mu zaka zisanu zoyambirira ngakhale anthu akukanika kuligwiritsa ntchito. Mulipoti lathu apadera sabata ino Rachel July akuyankhula ndi Amalawi komanso adindo osiyanasiyana omwe ayamikira ndondomeko ya chisankho chomwe changothachi ndipo apempha mtsogoleri watsopano apita Mutharika kuti ayambepo kugwira ntchito. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa asungwana yafika ndime ina ya masewero mu mpikisano wa FIFA World Cup pamene yagonjetsa South Sudan. Munali ndine Christina Chiuta zikomo pokhala nafe mmawa bwino. Tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazulu bwenzi losaona nyengo. Tibuzirani ndi mphepo ya mitambo yapatali ndi ufunda komanso moyo wa mvula yowaza mauno. Tibuzirani nyengo ya mphepo mitambo yapatali yachangulu ndi yotentha masana. Asodzi ndena onse ogwiritsa ntchito nyanja akupemphedwa kukhala tcheru pomwe pali chiyembekezo choti mphepo yamwera ipitirira kuwomba pa nyanja zathu kuphatikizapo pa nyanja ya Malawi. Kwa Ngabu nyengo ikhala pakati pa 22 ndi 33 degrees Celsius, ku Mangochi 20 ndi 31 degrees Celsius, ku Lilongwe 16 ndi 29 degrees Celsius, ku Blantyre 16 ndi 28 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 13 ndi 27 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera kumwera chakumvuma ndipo pofika la Mulungu timze nyengo yotentha kuchepa mphamvu. Ku Mzuzu dzuwa likuyembekeza kulowa 20 minutes to 6, ku Lilongwe 18 minutes to 6, pamene ku Blantyre 24 minutes to 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yo